amateka y'umukecuru ariko naje ndabizi kuko ntibari yakoreye Imana mu gihe cye. Haleluya. Yakoreye Imana mu gihe cye, Imana yamukete kandi ntacyo atakoze. Inshingano yakagombye kuba yarakoze yarazikoze, ubu nyine araruhuka. Niyo mpamvu tugomba gutaha ngaha twaneze. Amen. Amen. Imana ikiza. Niyo basubira mu vesi. Niturangiza dukubita Imana amaso. Turi ku birori. Turi mu birori ntabwo ari iki. Mu birori. Reka muri Imana ikiza. Haleluya! Hey!